Komunidade suku Soru Kraik husu governu atu hadi'a sira-nia kapela, nune'e sira bele hala'o atividade relijioza iha fatin ne'ebé di'ak. Komunidade suku Soru Kraik husu governu no igreja atu hadi'a kapela iha suku refere, tanba tinan barak ona sira uza de'it sede suku tuan hodi hala'o selebrasaun Eukaristia no atividade relijioza sira seluk. Sarani sira esplika, kapela referida harii iha tempu Dom Carlos Filipe Ximenes Belo, bainhira sei asume knaar nu'udar Bispu Dioseze Dili. Aleinde ne'e, iha istória ne'ebé metin ho komunidade sira ligadu ho vida relijiozu iha suku refere. Ha'u hanesan komunidade hakarak rekomenda de'it ba Estadu se bele rekomenda hela, JMM bele rekomenda hela ba iha Estadu bele tau matan netik ami-nia kapela suku Soru Kraik. Ami mós kapela suku Soru Kraik durante tinan barak nia laran kapela sai furadu tiha to'o ohin loron. Ami mós hakbesik fali, fila fali ba iha pendés. Ami agora sei uza hela sede suku tuan. Ne'e mak ami hodi hala'o hela misa, se ami hakarak rekomenda, nu'udar komunidade rekomenda ba Estadu bele tau matan netik mai ami, hodi ami-nia kapela ne'e, se bele Estadu bele tau matan. Preokupasaun ba kapela ida-ne'e, ne'e hanesan istória ida ba suku Soru Kraik. Tanba kapela ida-ne'e hamriik ne'e, la'ós tempu ida foin daudauk ne'e, nia hamriik tempu Dom Carlos nian. Jadi ida-ne'e halo preokupasaun boot. Durante ida-ne'e, hanesan ami komunidade ne'e atu buka dalan ba ne'ebé mak ami bele hatene dehan katak kapela ida-ne'e, ita buka husi parte ida-ne'e mak bele. Ne'ebé ami rekomenda liuhusi JMM bele hato'o preokupasaun ida komunidade nian ne'e ba governu, wainhira haree situasaun ida hanesan grave hanesan ne'e ne'e, bele hadi'a, bele ka lae. Entretantu, suku Soru Kraik kompostu husi aldeia haat no tinan barak ona sarani sira la utiliza kapela hodi hala'o atividade relijioza, maibé okupa de'it edifísiu tuan suku nian hodi bele realiza atividade sira. Mateus Romário, Tomás Sarmento, GMN.